Cov kwv tij phooj ywg sawv daws, hnub no lawv tseem nyuj sib nraus nyob rau lub zos Nas Phom na. Hnub no peb tim 23, tso nrau rau tus ntawm no na, tus Fwm Lauj tus ntawm no na, tus nyob ntawm no na. No na, kuj zoo tawm. No na, tus yuav tso nrau nrog rau tus ntawd. Tus no yog Ceeb Xov Xia Yaj tus nyuj na, nws coj sab Xeev Khuam tuaj tu rau ntawm Xeev Mis ntawm no thiab na. No seb nrau li cas na cov phooj ywg. Nrau kiag peb pom no lawm. Kub xwb. Sib phim tas siab na ob tug nyuj no, sawv daws npaj siab saib. Thawb tus sab tod los seb. Ob tug nyuj siab ntev yam na, koj tos ntshe thum kiag los seb puas nrau li cas. Rov qab nce dua xwb, rov qab nce dua xwb. Koj tos kuv, kuv vov koj, koj vov kuv xwb na, tos xwb na. Kub dag kiag lawm ntag, twb yog zoo qhov dag ceg ceg lawm, yog dag rau lub plab thiab mas tsis tau lawm lawm. Zoo kawg. Tus no yeej ntawd tus no. Peb mam li saib dua na. Tus no tus yeej na, cab pem nram hav. Tus no tus raug me ntsis rau ceg ceg. Ces kub yeej dag kiag ntawm qhov mlom ntawd ntag, puas me ntawd. Koj qhov kuv tias kom tsis zoo tso, kuv yeej hais heev dhau lam, zoo tso kub mos. Tus yog nqe me ntsis ntawm txhais ceg ntawd na, puas me qhov ntawd xwb. Puas tas daig me qhov ntawd, daig me ntsis txhais ceg to me xwb. To me xwb. Qhov koj qhov kub lub ntsis kub nrad ib nyuag daig ces nyom rau saud xwb. Zoo kawg lawm, zoo mam tso dua lawm khoob no na.